faafetai i le Atua o Lona alofa ma Lona agalelei ua aotaitaiina mai ai lo outou soifua ma lou ola. Fai foi o toe maua lenei avanoa taua, ia aua foi se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga fiafia ma le faaaloalo tele lava i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ia e faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, le aufaigaluega a le Atua o lo o faapena ona talaiina le talalelei i Iesu Keriso, i so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, pea lava o faapena ona tautua ai, ia faafeiloai atu ma le faaaloalo tele. E le faagaloina foi le aufaigaluega a le Atua, malōlō manumalo, faafetai le galulue, faafetai foi le tautua i le Atua ma Lona finagalo. E ui lava ina ua oo i tulaga foi ua suia le olaga, ae o lo o vaaia pea lo outou soifua auauna ma le galulue faatasi ma Ekalesia, ia, mo o tatou tagata. Le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa i tafa o le kelope o lo outou faafofoga mai ai, faafeiloai atu, o le agaga lava le tasi, mai lava i e matutua seia oo i pito itiiti i le fanau, aemaise lava e faapitoa le matou faafeiloai i nai tuaa sinasina. Faafetai tele lava, le upu masani e le sili le ta'i i le tapuai. O outou tatalo ma outou faamanuiaga o lo o manuia ai feau ma galuega pei ona feagai ai lo tatou atunuu. Pea lava o e mafuta mai i lenei taeao, po o totonu o Niu Sila nei, Samoa tatou atunuu pele, so se tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai. I le agaga faaaloalo, ou te faafeiloai atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ae le i alu loa tatou polokalame, pei lava o tulaga masani, faafetai i le Atua, lou aiga, na atiae, na e afio mai ma ou sau i Niu Sila, po o Ausetalia foi, po o Amerika, po o fea o e alaala ai, e atinae le manuia o lou aiga. Faafetai ua faapena ona faatinoina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Pei lava ona avatu lau faapitoa faapitoa i taeao uma lava faapenei o tatou polokalame, i aiga uma, faaeaina o tatou tagata, o e o tulai mai i galuega i totonu o ofisa, falemai, ofisa o leoleo, faapena ofisa o loia, so o se galuega, o le faaeaina lea, fale kamuta, fale taavale, so o se galuega o lo o faapena, o kamupani eseese. Faafetai Samoa i lo outou tiute o lo o faia, faaeaina ai o tatou aiga. O le ala lea e aoga ai mo i tatou uma lava, toe tepa i le aiga. O mea uma lava e amata mai i totonu o le loto i le fale, aemaise lou soifua faakerisiano tatou te savavali ai. Faapena foi ona avatu le faamaisega i aiga uma, ufitia i le ao pogisa, ona o le ao pogisa ua faapena ona i ai ona valaau paia a le Atua. O le tatalo lava, fai mai, e utufia loimata maligi amuia e faanoanoa, e faamafanafanaina i latou. O a toe sauniga o tapenaga, e faamanuia le Atua. Ona e tasi lava le taeao toe tepa i le aiga, o lea e taumafai ai ma le faaaloalo tele e avatu se lagona ma le alofa ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o tatou aiga uma lava. Tulaga masani, i ai le upu a le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Fai mai le Afioga Paia a le Atua i le lautusi o Salamo e 34, mai Tavita, Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava. E le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii. E faalogologo i ai e ua puapuagaina, ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu faatasi ma au, ma ia outou vivii faatasi i lona suafa. Inā tofotofoia outou, ma ia outou iloa e lelei le Atua. Amuia lava le tagata o le faatuatua ia te ia. O outou na ona tagata paia, ia outou matatau ma ava i le Atua, auā e leai se mea e mativa ai e ua matatau ia te ia. Amene. O le faafetai lea a Tavita, o le tatou faafetai foi lea mai le lautusi o Salamo e 34. E se laina ou te fia faamamafaina lava. Fai mai, inā tofotofoia outou, ona outou iloa lea e lelei le Atua. Gana faa-Peretania faapea, Oh, taste and know that, the God, that God is good, or the Lord is good. E matagofie a e tofotofo i se mea taumafa, e suamalie, e te fia taumafa ai pea. Faapena foi le alofa o le Atua. Fai mai tatou te faafetai o lo o e tofoina i lou soifua ma lou ola, faapena i lou olaga, manuia e tele o le Atua. O lo o tatou taumamafa, o lo o manuia lou olaga ma lou aiga. Pau lava lea ia e manatua, toe foi e faapea ane, e lelei lava le Atua. Le upu lena mo lou aiga, ma lou foi aiga, pei lava ona masani ai i vaiaso lua taitasi, vaiaso taitasi i le aso lua, e avatu ai se upu mai le Afioga Paia a le Atua mai le tatou polokalame mo lou aiga ma lou aiga. Viia le Alii! Ia o lenei taimi, faafetai tele lava, lea ua ou vaai atu, o lea ua matou mafuta ma le susuga ia Isaako. I talofa lava Isaako, ia o matou nei o lo o i ai a tatou malo i lenei taeao, le agaga faaaloalo tele lava o faafeiloai atu ai, o lo o ua faapena ona valaauina foi, ua susu mai foi le Afioga i le Tamaitai Tausisoifua, ia le faletua ia Peleiupu i lenei taeao tautua, faapena foi ia le faletua social worker ia Maria Kumitau, e faapena foi ona fesoasoani mai i le tatou polokalame. O nisi o faletua tulou, tinā foi i totonu o le tatou Ofisa le Fono o lo o faapena ona tautua mo le tatou atunuu, pei ona galulue faatasi mo tatou tagata i aiga o lo o tautua ai ma logo puialii ai foi ma fesoasoani i o tatou aiga i tulaga pei lava ona masani ai. E le fou foi lau tou faafofoga i nei foi faletua, o le a taumafai matou te galulue faatasi i lenei taeao. Ae faafeiloai atu i lau susuga Isaako i lenei taeao, ia malo le soifua. O le a tatou galulue ma le tama talavou lea o Isaako i lenei taeao, le faletua Peleiupu ma le oe foi faletua Maria. O le a tatou faapena ona tautua ai mo le tatou nuu. Avatu nei taimi ia te oulua faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Faafetai mo le taliaina o le valaauina. Le toe tele se faafetai i luga atu ua uma ona ave e tina faletua ia Eti. Ae faafetai tele lava mo lenei avanoa, faatalofa atu Samoa. Ia ae le gata i lea, ia viia le Atua. Faafetai i le upu matagofie o lenei taeao ua lava lea, ua lava lava lea. Ia viia le Atua. Ia. Ia, ou te faatalofa atu foi i lenei taeao, ia, e pei ona saunoa le susuga i le faletua ia Pele, e faatalofa atu ai i lau susuga i le faletua Eti Alesana. Ua mafai ona tatou faatasi ai i lenei aso, ua lava lava le salamo a Tavita na e folafolaina i lenei taeao, e viia ai lenei aso i a tatou galuega o le a faafeagai ai. Ia, o lenei itula ou te faatalofa atu, o lou igoa o Maria Kumitau, o au o se registered social worker i le Fono, ou te galue i le Matagaluega lea po o le auaunaga lea a le Waitakere Family Start, po o le auaunaga lea o le aiga amata i nei i Waitematā, sorry. Yeah. Yeah, faafetai tele lava. Faafetai tele lava, aemaise ua matagofie lava lenei taeao. Atonu mo le faafofoga mai a le tatou atunuu e le fou foi la outou silafia, aemaise foi la outou faafofoga tapuai mai lenei taeao. O lo o taumafai lava ona o lea foi ua amata le tatou tausaga. Tele ia o suiga foi e moni a, ia o mea masani. A i ai foi isi aiga pei o le polokalame talu ai na matou talanoa ai foi ma le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, o le suiga i totonu o aiga. Aua e isi aiga sa le aooga ni tamaiti, ae la ua aooga. O nisi foi tamaiti sa i tulaga lua la ua o i luga i le kolisi, tamaiti sa i le aoga amata, ia ua sui uma ia filifiliga. E tatau foi la, tulou, e faapena foi ona i ai le mataala i matua. Ae o le a tuu atu ia te oulua e saunoa i nisi o vaega e mataituina i lenei taimi i a outou auaunaga, pei o le tulaga lea ona o lea e vevela ia o le laa, matuai uiga ese le vevela lea ua i ai, aemaise o ni fautuaga. Tuu atu lava le avanoa e te lua saunoa ai, aua o le polokalame o le toe tepa i le aiga, o a ni fautuaga mai ia te oulua i lenei lava taeao po o lenei aso mo tatou aiga, o lea e tuu atu. Pule lava oulua, aua e aoga uma lava mea o le a saunoa mai ai ia le paia ma le mamalu o tatou aiga ma e uma o faafofoga mai. O le tatalo lava pei ona avatu i le polokalame Toe Tepa le Aiga, a i ai se aiga e tasi, o se tagata e toatasi e aoga i ai nei polokalame, ia viia le Alii, a o le a tuu atu i faletua. Sao lelei, a lava se sina aiga e tasi e aoga ma toe faamanatu ma toe fafagu atu i nei faufautuaga. O le tatou talatalanoaga i lenei taeao, faamalulu e le o i inei maua e faatonutonu ae na o le fesoasoani e faamanatu. Aemaise la pei ona talanoa mai le tina faletua ia Eti i lenei ua amata aoga a le fanau. O lau lava lea matafaioi taeao i fanau faamolemole, e ese le taua o se latou iputi i le taeao. Taua tele le latou breakfast po o le iputi le inu i le taeao. Po o le a lava se mea, po o se polesi, po o se cereal, po o le a foi ni fruits, po o le a se mea faapena, ae ina ia fafagu ai, tulou, fafagu ai o latou faiai, wake up the brain, ona o lea na alu atu ia i le taua o mafaufau i le taeao lea. E aoga tele lena e amata ai ia le taeao. Ia, le gata i lea, ia ma sina fiafia aua le toe tagotago i se taimi o sana lunch. Te iloa nisi o aoga i totonu o tatou i nei South Auckland ma i nei Aukilani, e tele o lo o faamanuiaina ai lunches ia e fai i totonu o aoga. So a o le breakfast i le taeao, aua o nisi e o, e o nisi o fanau e o i le taeao e leai ni breakfast. Ia e oo atu i o, e faatoa ta le 12 faatoa amata na maua le concentrate, ona e faatoa maua se meaai. A le a sou manatu i lea? E sao lelei lava le saunoaga. Ou te talitonu foi ai i le mea lea o le a foi nei o le alafai mai o le tamaitiiti i le taeao, fai lana meaai, you know, po o le breakfast i le taeao, ina ia faapea ona fagu ai lona mafaufau aua le faafeagai ai ma aoaoga o le aso. E a foi nei e ese le manaomia po o le brain food i le taeao foi lele ina ia you know, alafai mai tamaiti, maua sina meaai, tusa po o se fruit, po o sina cereal laitiiti lava, po o se meaai na totoe mai le pō, ae ia maua sina mea e nei e amata ai le taeao. Malo, ia faaauau pea lau lua saunoaga i tulaga lea aua o lea e vevela le tau ae e foi o aiga e o atu pe o tafaoga po o a tulaga faapena, o ni fautuaga foi mai ia te outou, mai ia te outou o e lava le silafia i ia tulaga. Faamolemole ma le faaaloalo tele lava. Ou te iloa ou te faalogo i tele o taimi e talatalanoa mai ai lava le tina. E uiga la ia i le faiga o lavalava o le fanau, ia ae ou te toe faapea foi o le toe taua foi i le matua taua tele o le lelei o le faiga o ofuaga. O lea ua tatou i le summer, a, ia, o le manaia o le mea o le ofu tino ma le ofu atunuu, o le manaia o jandals, i seevai e fai socks, ia atonu o le taimi lena e le i oo i ai. A o le manaia foi lea ina ia vaavaai ae a se i siaki ae a ia tulou tini vae o le fanau. Aua e tasi lea mea e ese le tele ai o le mea lea ua ou vaai nei, ou te le i e le i faia le ma talanoaga ina ua alu ou asiasi atu i totonu o fale ia o le clinic. E fia fesili foi na lea o fesili po o le a se mea o o le a ni mai po o a ni tulaga o aumai ai le fanau i totonu o le falemai i le clinic e vaai fomai. Ia o le tala lea nai taimi na i ai, o pau o le pau o le tino. Ia. O le po'u, o le e siaki foi lena le mea na ese le taua ai i le afiafi, vaai e fai foi lena ia taele, faataele ma siaki le tino, leaga o i ai isi e i ai piki mai mea o mea foi o fili ma mea i aoga, po o fea le mea e i ai, ona ati ai lea o le tino, e le o iloa, a o fili la ia ua infeki. Lea la e aumai i totonu o le falemai e tau togafitia. A ea. Faafetai, aua o upu tuusao o lo o saunoa i ai ia susuga i faletua o e o lo o galulue, pei o le tasi lea vaega o le se pei ona taua o le o filī ma tulaga faapena. Ia tatou te le mamā e tautala i ai, aua o mea o lo o tutupu i o tatou aiga, o le olaga o totonu o faleaoga o fea lava, a ia mataituina, aua o outou lava o galulue o lo o outou silafia o tulaga o i ai. Faamolemole lava, saunoa pea i ai i tulaga uma, po o a ni tulaga, ni luitau ma ni mea o faapena na afaina ai tamaiti. Faamolemole. Ia, atonu o lea la ou talanoa atu Eti i le auaunaga o le, a le Waitematā Family Start, o le a foi nei, o lea auaunaga i le faa-Samoa, you know, o le amataga o le aiga. So o le, o lea auaunaga, e amata mai lea i le taimi ua afuafua ai le maitaga o le tinā, ia, seia oo lava ina ia 3 tausaga o le tamaitiiti. Pei lava ona tele foi ona e malie le faafofoga atu foi i talatalanoaga i mea lava nei, aua o matou, o le, o le, o le, o le matou, o le matou galuega fai i lea, lea a fai nei konekarate, po o le auaunaga lenei, matou te home visit, pe matou te o i aiga, matou te asiasi ai i aiga, i aua le matou mataituina o le tuputupu ae o le tamaitiiti i totonu o le aiga. So o mea la nei matou te o i aiga, pei ona e talanoaina, you know, le o nisi o tamaiti e le aooga, you know, but o lea matou te o atu, ia matou vaai i ai e tatau ona matou fesoasoani e enrol latou e o i aoga, ia ae le gata i lena, o le tinā foi lele le maitaga, ae e misi ana appointment foi le a e alu ai i le fomai, aua le a foi nei le mataituina o le tuputupu ae o le lelei o le tamaitiiti i totonu o le manava o le tinā, i tau ia e iu lava ina ia whanau mai, e a foi nei o le e soifua maloloina. So o le galuega la lea a matou, matou te galulue ma le Matagaluega o le MSD, po o le konekarate lea e sau mai le MSD ma le Olaga Tamariki, po o le auaunaga lea a totonu o le Malo i le a foi nei le soifua lelei o tamaiti ma le vaaiga o le olaga o tamaiti. O lenei foi Faamolemole lava, ia, ua ou faauilavea o e saunoa. E se e saunoa lava, o lona uiga o le fautuaga po o le saunoaga mai oe le tinā, mo aiga, mo tinā ia e maitaga, a, o lo o outou lea o lo o faapena ona outou o atu ma fesoasoani atu i ai, ina ia silafia o lo o i ai le fesoasoani mo i latou, tinā maitaga. E sao lelei lava, pei o le eligibility, po o le vaega lea, po o le le afaiga, le ia le taimi lea e afoi nei e mafai ai ona matou galulue ma tinā nei, a, o tatou tinā ia e maitaga, seia oo lava ina whanau mai le tamaitiiti e oo ina 3 ia tausaga. O le matou auaunaga lenā o lo o matou galulue faatasi ai ma tinā nei. O le mea la e i ai, o le matou te home visit po o vaiaso uma lava e fuafua i le afoi nei le ogaoga o le mafuaaga na ala ai ona refer mai le tinā lea i le auaunaga lenei a le Family Start. O le e faapena foi ona a faapea o se, you know, fai mai o le high risk, a, po o lo o tele mafuaaga e tatau ona na vaai i ai ia matou nei e fesoasoani i ai. Matou te le o atu faapea matou te suia tagata, matou te suia tinā, ae matou te galulue ma i latou fesoasoani ma faamalosi i ai i mea e lelei ma mea e alualu ai i luma le atiae po o le a foi le vaaiga lelei o le soifua o le whanau. Afai la o i ai ni tinā, tulou lava o lo o faafofoga mai i lenei taimi, e le o, aua o lea pei o le lagona o lea tou te o atu tou te galulue faatasi ma i latou. E i ai nisi o faafofoga mai i lenei taimi tinā ma le paia ma le malu o le tatou atunuu, o lo o feagai po ua faapena ona tauaveina le oloa taua o maitaga, ae manaomia se fesoasoani, e mafai ona valaau ia te outou tou te o atu, a, tou te fesoasoani mo i latou, pe o se faamalosiau mo i latou i lenei taimi. O le manaia foi la le taimi lea lea pei ona talanoa le uso ia Maria i tinā maitaga ia, ia manatua foi, o e maitaga e tatau foi ona fai tui puipui lea mo oe aua le pepe ina ia puipui mai ai lea mai le talivini o le whooping cough, a, e mafai lou tui. E le gata i lea, o le tui o le fulu. O nei sauniga uma, ina ia puipui e le gata iā oe, aemaise lava le pepe lea o lo o tauave. A e, o le taua e le gata la i tui puipui, a o le lelei foi iā oe o fai se, pei o le mea foi lena lea e i ai ia, ina ia faafesootai pe afai e leai se midwife, po o i latou foi ia o lo o galulue faatasi ma a. Manaia tele, lelei tele le vaega lea. Ona e le gata ina o atu e vaai i tinā, a o tamaiti nei, aua tui puipui. O le aoga o tui puipui, aemaise foi latou i te whanau ia le 3, 4 loa tausaga, i le amata mai le tui i le 6 ma i le 6 vaiaso, 3 masina, 5 masina, 12 masina, seia oo lava ina 4 tausaga o le a sauni e amata le aoga kindergarten. O le taua o nei tui, ina ia faapena ona puipui mai ai le fanau aemaise lava nei aso. Tele o le faamai pipisi ma mea ia tatou te feagai ai. A ea. Manaia. Faafetai tele lava Maria aemaise le faletua ia Peleiupu. Pe tuliloa lava le fesili ona o lo o faafofoga mai le tatou atunuu. O lo o latou silafia ai foi, e ui lava e toatele, aua e moni e faapea nisi ua leva na i ai nei auaunaga ma taimi ua tuanai ma le olaga, ae e i ai aiga fou, e i ai, there are new families e la te le i experience ina, pe latou te le i i ai le tulaga lea. O nisi foi faatoa afifio mai le tatou atunuu, e fou foi la, e tatau ai la ona mataituina ma faafofoga mai lenei taimi, a o lea e te lua saunoa atu o lua o e o lo o galulue ai. Ma la atonu o se taimi mulimuli ane foi, ia pe i ai se telefoni e mafai ona vili atu ai ma faafesootai atu ai lo outou ofisa, auā outou auaunaga ma e fesoasoani mo i latou. Ae manaia tele pei ona toe faamanatu le tulaga lea i le soifua maloloina o le tinā lava ia a o tauaveni ma le vaaiga uma o le fanau, aemaise manaia le vaega lea na ou faalogo atu i ai i le tino, skin infection po o a ni mea e tupu ai. Aua nisi o taimi pei e le amanaia tele, ae iu ina tele ai. O le isi mea faamolemole atonu ou te le iloa pe tusa ai ma, atonu o nisi o mea le vaai tele i ai. Sa'u vaai se tamaitiiti ua matua leaga lava le atigivae, tulou. E o mea iti ia pei, ae atonu a le mataituina foi, atigivae o tamaiti o ta'u ia skin po o le pau o le tino. A atigivae, ia na ave i le fomai, pe o le uiga lea o lau tala, o mea iti faapena ma lou faaaloalo tele lava, ae toe faalauaitele o lua tinā, faamolemole ma lou faaaloalo tele, nisi o tulaga e tatau ona silafia le tatou atunuu po o lenei taimi. A faamolemole Peleiupu ma Maria, I le le vevela o le la, ma nisi, faaauau pea lua saunoaga, po o a nisi mea e. Taua tele i lenei taimi aemaise o lavalava, lavalava o tamaiti ina ia i le i le ofu mafanafana pea e lelei lava le fai o le ofu foi lea lima pupuu i le taeao o le ofu tino ma le ma le ofu lima pupuu e kava ai. Ae ia e talatalanoa foi lava i le atalii aemaise foi la se pulou e fai leaga lea ua oo atu i le va taimi e taalo. Ou te iloa nisi o aoga e e i ai latou pulou foi ia e tufa e leai se tamaitiiti e taga i totonu o le malae taalo seiloga e fai pulou lelei ia. Manaia tele lena. Ae ou te fia, ona o le taimi foi lenei, ona e le gata i le sama, a o, a o taelega ia ma i swimming pool, a ea, e o ai e vai taliga. Tasi lea mea ese le tele ona ia mataituina e tinā, ia taliga, a, o taliga, ia isu, ia ma le, ma le tulou, le, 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 le throat, le sore throat lea. Ona e kogeki mea nei e tolu, a tasi le, a aafia taliga, e faigofie ona aafia ai foi ma le a, ma, ma, ma le, ma le, ma le faa'i ma tulou le, le throat. Mēnā ese le taua ia tinā, a tali loa le tamaitiiti pe vaai foi, tiaki, a vaai ona taliga, leaga afai e i ai ni mea faaletonu i taliga, pau lava le mea lea e ese le taua aua e le mafai ona lagona e le tamaitiiti le faiaoga. O isi e lagona ae fai mai ua noti ona o le ulavale e fai atu lava ae le faalogo mai. Ae ona o le le faalogoina o ona taliga, ave i le fomai. Taimi nei o la e free, e leai se totogi. E oo i mea na taua mai e le tinā i tivae ia, ia, tatau ona vaai ma siaki tivae ae le i faia se vae, aua a omia i totonu e mafiki ai ma infeki ai, ia tasi lena la ma'i e tele ai le taimi e alu ai. Sorry, safety. Ano ai. E sao lelei lava. O le a se i tuu atu lava i le susuga ia ia Isaako mo tatou faasalalau faapisinisi, foi mai toe faaauau le tatou faasalalauga foi po o le talanoaga faamolemole. Ae se i tuu atu i le susuga ia Isaako mo tatou faasalalau faapisinisi. Isaako, faafetai. Ia. Atonu, ia, ou te le iloa, atonu e le o faafofoga mai le susuga ia Isaako mo faasalalau faapisinisi. Ia, la atonu o le a tatou faaalualuloa pe le i upu Maria. A, leaga lea e le o, ou te faalogo atu e le o faaauauina mai le, le fesootaiga ma le susuga ia Isaako. Ia. O le a tatou faapena ona tuliloaina pea, faamolemole lava i le nisi o tulaga e saunoa mai Maria, po o le a se isi mea e te fia saunoa i ai mo le galuega, auaunaga mo tatou aiga. E sao lelei lava, e pei lava ona a foi nei o tatou focus foi lava i le taimi nei o le a foi nei o le summer a i le tamaiti. E pei foi lava o le tasi lea o auaunaga matou te o atu foi i aiga, faamanatu ia te i latou mea uma lava nei. Ia aemaise foi mea nei o a foi nei o sunscreen a, ina ia faia le sunscreen i tino o tamaiti ae le i o atu foi lele, e a foi le igoa e le i o atu e taaalo a i le mukingking o le la. Ia e sao ai ma le mea lea o le pulou, tusa e tasi lena ia vaega o lo o a foi nei o matou mataituina foi pe a matou o ma te asiasi i aiga. Ae eti ae o le i te i ua a foi nei ua uma lou taimi a. Leai, Tau lava na foi faamanatu atu le auaunaga lenei a le Family Start, you know, e foi nei e focus ai i mo mea o social issues a. O tele la o referrals foi nei aua o pei o matou o Waitematā a, o le a foi nei o le itupa le matou te i ai, o le po o le district le matou te i ai a, o Waitematā se e cover ai ia oe i le North Shore faapena ia West ia i nei i le West Auckland. Ae o lo o i ai foi nisi o auaunaga e mafai e latou te faia foi le galuega lea matou te faia. E gafa la latou mai i ina i South Auckland, Central Auckland, a, ae a faapea e i ai se tinā foi lea o faafofoga mai o lo o alaala ma papaaao i itu na o Aukilani, a, ia mafai lava ona ou vili, na vili mai, ia ou avatu pe you know, le numera e refer ai pe faapea e manao foi nei e auai le auaunaga lenei, you know, na avatu ai lea o se numera e fesootai ai ia isi auaunaga na. Ae mo le taimi nei, pei ona ou taua o referrals e omai lea mai i le Matagaluega o le OT, you know, which is Oranga Tamariki, o e le igoa o le family harm, o le a foi nei, o le self refer mai foi latou ia te i matou. Ia, ae le gata i lenā, o po o communities foi, a, pe a faapea i te ua iloa e se isi se tinā o lo o pe faatoa omai mai, you know, i isi atunuu o le Pasefika, aua matou te galulue ma tagata ma tinā Pasefika, so o se atunuu lava i le Pasefika. Ia, aemaise foi isi tagata, you know, like, e i ai le Middle Eastern, you know, o atunuu na afai la tatou, aua pei o tatou, tatou te, e foi nei e tatou te auai i totonu o communities po o churches a, e mix pe multicultural foi lele, ae tatou iloa ia ni tagata foi le po o ni tinā o lo o manaomia le auaunaga lenei, e mafai lava ona fesootai mai ia matou i le fono, i le auaunaga lea a le Waitematā Family Star. So, e aumai lava faamolemole ona talu ai o lo faigata ona ua le maua atu susuga ia Isaaku pe mafai ona tatala ai le tatou telefoni. Ae sili ona fofoga mai le numera o le telefoni e mafai ona faafesootai atu ai oe le tinā ina ia faafaigofie ai mo nisi o faafofoga mai i lenei lava taimi. Na o se telefoni, e i ai lava se telefoni e mafai ona valaau atu ai se isi pe a faafofoga mai se isi i le tatou polokalame i lenei taeao o lo o manaomia e se tinā e talanoa atu ai ma ia te oe faamolemole. Ia, o lau telefoni, o le 021 Ia. 902 902 571. 571. Ia, nā numera nā mo Maria, 021 902 571. Pe afai o faafofoga mai se isi i lenei taimi, ia ona o lea e fai si le o tatalaina le tatou telefoni, manu e mafai ona valaau mai nisi ma o fia faafofoga pea ma fia iloa atili le tulaga. Lena ua e faafofoga mai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao, pei ona saunoa ia le faletua ia Maria, o lo o faapena ona logoina mai pe tuuina mai e nisi ma aumai ia te i latou latou auaunaga o atunuu eseese, o tagata eseese o lo o manaomia le fesoasoani a o lo o latou galulue. Atonu e faapena foi o tatou tagata Samoa, o ai lava nisi o lo o faapena ona faafofoga mai, ia a o lo o manaomia ia le fesoasoani e faapena ona i ai. Ia, ou te le iloa i le susuga ia Isaako, pe fia fai ni au faasalalauga mo faapisinisi pe leai. Galuega foi nisi o tulaga e tatau ona mataituina e o tatou aiga, aemaise lava i lenei taimi, aua o lo o outou silafia i a outou auaunaga o nisi o vaega e tatau ona fofogaina mo tatou aiga. Ia, faafetai lava. Toe faatalofa atu foi. E manaomia foi lava, manaia tele le ad lena faatoa uma ona tau mai e uiga i le fiva rumatika, ona o le mea lena lea o le a oo atu i ai le tatou talanoaga, sa ia faamalamalama atili ona ou te iloa le tele o nisi e pei e faaleamanaia pe a tale le tamaitiiti ma tafe le isi, tale. Ae a tale ma faapea mai e tiga le faai, po o le a lava po o faapea o le fulu aua e tele e fifiloi faatasi ma le fulu, o le mea e sili ona taua, e ave pea si alo lea e ave e vaai le fomai, ona avatu lea, e i ai teine tausi soifua latou te faia ia le swab lea, pe a e sili lava le fai, ina ia faapena ona foi, ona make sure e leai e le o lavea leaga o le reumatica lea, a le vave ona iloa, e faaletonu ai le fatu, o si alo lea ona faaletonu ai le lumanai. A o le manaia o le mea, ona e avatu mai fualaau e inu pe a uma ona fai le swab, aumai fualaau e inu, ae 2 aso e faatali ai se i uma maua le result ona toe vili atu lea o le teine tausi soifua. E i ai la nisi taimi ua ou maua i le mea na ou alu atu ai ou talanoa, e i ai nisi o teine ua le, po ua le mafai ona omai faigaluega, ua misi atoa le appointment lea, a ua tina, a faapea e le vili atu se isi ia te oe, e sili lava lou vili mai, ae le o lena, sili lava lou oo mai i ai ia toe vaai po o le a ina ia make sure po o le a le mea o tupu, leaga e iloa loa o positive le mea lea, le test, ia ona foi, ona sui loa lea o togafitiga. E le gata i lea, pei ona taua muamua i taliga, e faapena e i ai mea o le mea lea e tumu nei i le taimi lenei, o glue ears, e poloka ai ia foi. Ia, e poloka ai le faalogo, e le iloa atu, ae o lo o poloka i le mea lea o le kulu i totonu o taliga, ona le lagona ai lea e le tamaitiiti o le faiaoga. E le gata i ina, o nifo, mea isiisi, e se mea na ese le manaia lea na avatu e Maria i mea o fruit, manaia tele mea o fruit e, aemaise le taimi o le summer, lea e tele le fruit, ae tuueseese mai ma mea ia o mea sumalie leaga e maumau ai lava nai o latou nifo muamu'a ona faaleagaina i mea sumalie, ae ave pe vaai manatua le taimi nei e free uma e oo i le mea o le o le a o le o le fomai nifo e free uma latou ma vaai ia latou tui ina ia faapena ona mataituina o latou tui puipui ona e taua tele le puipui mai o le fanau i lea itu. Maria, o le a sau i au asiasiga nai? Ia, ua taua e le tina foi o Pele mea nei o tui puipui. E tasi foi lena matou auaunaga e a foi nei e faamanatu le tina pe a faapea o lea ua oo le taimi e due ai le 6 masina o le tui o le tamaitiiti ma le siaki o le pepe. Ia, ae le gata i lena, e faasolosolo atu ai i le 5 masina. O lo o i ai a latou api foi na e le aumai e le a foi le igoa e le blanket e foi nei e autilotilo ai le tina ma ona iloa ai o lea ua foi nei ua due pe ua agavaa le tamaitiiti e alu e fai lona tui lea po o lana siaki lea. E ese le lelei o le mea lea o le galulue faatasi o auaunaga, aua e i ai le palangikeke matou te galulue faatasi ma i latou. Ia, ae le gata i lena, o isi auaunaga eseese foi e ao ona matou talanoa e iloa ai o lo o matou i le, you know, on the same page po o la e matou te tutusa lelei le matou vaai i le mataituina o fanau nei i lo latou tuputupu ae manuia ma lo latou olaga aoao foi lea ina ia solosolo ai pea i luma le a foi nei le olaga o le tamaitiiti, ia alu atu i le aoga ua school ready, mea uma lava lea e a foi nei matou te mataituina ma fesoasoani ai i aiga ma tina nei. Faafetai tele lava. Na saunoa le faletua ia Pele le tulaga le i taliga o tamaiti. Ma lea e taua o lo o i ai mea i totonu o taliga. Atonu o le mea lea e tau e tatou foi po o le pe, tulou, i totonu o taliga. E sao ea, le mea lea i totonu o taliga. E ese le kulu, ese le glue, ese le mea lea ua pe. O le pe tafe mai, ia pei se alone. Ia, manaia. Ona ua aafia po ua infeki i totonu o le kenipalau o taliga. A o le kulu, pe afai e taumafa, e ulaula po o le a le tapaa i totonu o taavale, a o i ai fanau i totonu o fale po o fea, e tele foi ina aafia ai taliga o le fanau i le mea lea o le kulu, mea foi o le taetuli, tulou, a. Ia, manaia tele, Ua ou lagona atu le saunoaga lea na e faapea, nisi la o taimi a o tamaiti i le a le vaavaai ma silasila totoa matua mataala i uiga ia o lo o aafia ai le fanau. E pei ona e taua, e o atu loa i le faleaoga, o la e fai mai le faiaoga e le o lagona, ia ae te i ua otegia se tamaitiiti faapea, o la e le o faalogo. A, e manaia tele e faatupu manatu ia i tatou lava foi matua ma le faaaloalo tele lava o e faafofoga mai, aua e le o lagona e si au tama, e si au atalii, e si au afafine le saunoaga a le faiaoga, ia la ua le fiafia le faiga faapea, ai e le o faalogo, ae leai, ona o nai itutino ia e le o lelei, lea e tatau ona mataituina ai. Faafetai ia te oulua foi le taulogologo i ia vaega, e oo foi i le vaai a nai tamaiti a. O mea uma faapena ina ia iloa o isi tamaiti e lelei loa atu o le laupapa, po o a ni tulaga faapena, e ala faapea po o le a le mea o lo o tupu ai. Ae pei o ia mea uma, faafetai le faamanatu, aua o la outou galuega lea e pei ona valaau atu, aua a faafofoga mai foi le tatou atunuu o outou saunoa mai, ia, ae lelei lava o mai ia te outou mai fofoga o e o lo o galulue, o lo o lava lo outou silafia i mea o tutupu e fafau ai foi ma fesoasoani i le tatou atunuu. O a nisi mea fia faamanatu e faamolemole lava lua susuga i tinā tausisoifua ma galulue foi i galuega i lenei vaitaimi pei ona tatou i ai i totonu lava o aiga, e le gata i fanau, a o tatou foi tagata matutua i ni gasegase po o ni mai po o a ni tulaga faapena, ina ia mataituina e mea e tatau ona fai ma le faaaloalo tele lava e faailoa mai i lenei taimi. Faafofoga mai le tatou atunuu a o lua i ai i le nofoa. Ia, ia, ou te iloa foi o se isi faamanatu taua lava e tima ia lua susuga faletua. O le mea lea o le sauaina i totonu o aiga, aua e tasi lena mea matou te o atu mataitu, ia aemaise la o talanoa i taliga, a, le tapō foi lea o taliga o tamaiti, le afaina ai, a, pei mea faapena e foi nei e mataituina e o tatou aiga foi, ia ma le soga talanoa leotetele foi lele i ai e kukuli ai kaliga o nai tamaiti, a, you know, ae a talanoa ma le leo lemu foi lele e mafai ona ofi i totonu o le mafaufauga o le tamaiti, pei ona talanoa i mea ia o taliga, a, aua o auupega pito i sili lea ona taua i le ia i tatou uma lava, i tamaiti ia ma i tatou foi, a. Manaia tele saunoaga lea a le faletua ia Maria, aua e tasi lea mea e masani lava ona ou taumafai foi, a lea ua e saunoa i ai, atonu o lo o faafofoga mai foi le tatou atunuu, o le o le a foi o le taua o le leo e avatu ai se se upu e talia ai. Faafetai o lea ua e saunoa i ai i lenei i lenei taeao. Ia faafetai tele lava aua e masani ona fai lau tala, the power of words and the way you deliver it. O le, o le, o le malosi o le upu, a o le auala foi e te avatu ai e talia e le tagata, aemaise lava i nai alo ma fanau. Faafetai o lea ua saunoa mai le susuga i le tamaitai e i ai lona tikeri i ia vaega. Ia o lea ua outou faafofoga mai ma lou faaaloalo tele lava le paia ma le mamalu o Samoa pei lava ona ou avatu. O le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, o le vaavaai lea ma toe faatepa i le manuia e sologa lelei ai o tatou aiga i le va o matua ma fanau i tulaga uma lava i le maloloina o le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Ia atonu a loto a leotele atu foi, ia ua afaina le loto, ia ua le te i ua le fiafia ai le tamaitiiti i le faleaoga a, a pe e aua tatou te mafaufau uma i vaega na, ae pei ona saunoa le le tina ia Maria i le auala foi tatou te tautala ai. Faafetai tele lava mo le aumaia o lea vaega o lo o faapena ona fafagu pea i o tatou aiga. Sa manatu e tatala tatou laina ae, ae talu ai ona e le o, o lea ou te vaai atu lea, le, ia, e leai se afaina, ae la faauma pea le tatou taimi, faamolemole lava Pele, toe uma mai o a nisi o fautuaga, o lea ou te iloa tele o taimi e o ai tatou aiga i le matafaga i lenei taimi, a, o a foi nisi o mea e mataituina, pei ona taua sunscreen, o mea uma faapena, ia, aemaise foi o le vevela o le taavale, faguvai, mea uma faapena, a. Ia, e le sao, o le toe faaopoopo teisi atu ai i le talanoa lea na talanoa ai ia le faletua ia Maria, ona o le o le itu lea i le i le talatalanoa. O le manaia o le talatalanoa aua o le, o le, o mea uma ia tatou te talatalanoa ai amata mai lava i taliga, o mata, e faapena ma le, ma, ma, ma lona, tulou ma lona. E ese le taua o itutino ia. E ia talatalanoa foi la tinā ma ia maua sina taimi foi le spend ma le, ma le, ma le fanau i le aoga. Ona e i ai nisi tamaiti o la e mea lea o le bully, bullying i le aoga. Ona e i ai nisi, o tasi lea, tasi lea la, e ese le gata ai o le aoaoina o le olaga, ona o le atu o le loto i le tuli i le aoga, a o la e faatali mai ia. O le, o le, o le itu lea i le pule, ona o isi na mea ua ou maua i mea ia matou te galulue ai i totonu o lotu. E i ai nisi o fanau e faamatala mai i le mea lea e tupu ai, ae mumusu e tau i o latou matua, ona e, o le muamua e leai se taimi, lona lua, e musu leaga ua faafefe e le tagata lea i le aoga e aua le taua. Ae ese le aoga o le mea lea o le talatalanoa, ina ia faapena ona iloa e le tinā po o a mea la e tutupu i le faleaoga i le fia itula lea e alu ese atu ai le, i le, ia, ia, le tamaitiiti lea i le aoga. A, ia. Ese la le taua o le itu lena, e le gata ai pei ona taua e Maria, i le itu lea o le mafaufau, ona e tasi lenei taimi, ina ia tatou vaai, e leai se vaai foi lele ina ia faapena ona, ae o le, o le tamaitiiti i tala ma upu i le tone o le leo ma upu e faaaoga, e tuia ai o latou loto, a ea, e gata ai foi i ina lo latou fiafia. Ma i ai nisi ua le talanoa i le tinā po o le tamā po o ai lea e auala atu ai, a ua talatalanoa solo, ua avea foi nā lea ma avanoa ua oo mai ai se isi alaga, you know, like those who are, e le gata i le bullying, a o tagata ia ua latou faapena ona latou faaleagaina o latou mafaufau, ia faapena foi ma tino. Taua ia o le mea lea. Ia, o lau talanoa atu, le mea lena lea ou te manao e faaopoopo atu ia Maria, ae o le isi mea na ou maua mai totonu o le mea na ou alu atu ai i le clinic, ona o fanau nei ua aumai ma ua omai mai Samoa, ua foi mai Evaga ma tafaoga mai Samoa, ua matua foi mai ma le saisaitia o latou pau i aga gamu ma ua leaga o latou. Ia, o nisi o foi pei e faalemanatu pe faalemamafa, ae o le taua ia o le vaai o le fomai, ona ua feki uma ia mea o insect bites ia i o latou tino, e le gata i namu, ia ae po o fili foi mai, a po o fea le mea na i ai le ai na i ai. Tasi la lena o le mea lea iloa ua saisaitia ai foi le fanau, a ia iloa lea, o le pau, o le biggest organ lea o tatou, o le tatou, o le tino, ina ia vaai muamua leaga o i lea fifiia uma ma kavaina uma o tatou tino ina ia faapena ona lelei mai. A, Maria, o le a sau faaopoopo i lenei itu? Manaia tele le tulaga lea a o le i saunoa le faletua Maria, o le tulaga lea pei ona e taua i le pau a, e matua moni ma faamaoni lau tala lena. Ia i nai alo ma fanau faimalaga i atunuu i fafo pe foi mai, tulou, e o e tafao ae foi mai, ia ua leaga o latou tino. Ae manaia tele lau saunoaga le faamanatu, ia po o le malaga foi po o le leai, po o nei lava foi o tatou, ae vaai le fomai, a, faafetai tele lava mo le faamanatu ia te oe le faletua, mo lea vaega taua foi. Ia ae saunoa ia, o lo o i ai lava tatou taimi o lo o totoe, tatou minute ia o tatou polokalame, faafetai. Ia, ou te talitonu foi e sao lelei lava, aua a tatou te le i malaga foi pe a faapea o lea e ave nai a tatou fanau laiti, a, you know, o pele o le nurse, but ua i ai foi ua e tasi foi le auaunaga matou te o atu i totonu. A faapea foi e te alu atu e vaai i se tamaitiiti o lo o leaga uma le tino i ni poʻu, a, ua fai nei ua infeki foi lele. Ia o le matou galuega e fai ai o le faamanatu e ave tamaiti i le fomai, ae le gata i lena, a aumai vai a tamaiti e tatau apply le kulimi, you know, inu le vai tui, mea faapena, aua e vave ai ona kilia ai ma mamā ai le pau o le tamaitiiti. A. Manaia. Manaia tele lava le faamanatu le aumai le vai faaaoga e le na o le tasi o le aso, a. E le gata lava ia au saunoaga foi faletua ia Pele foi le faapea e faalogo atu lou feoloolo tuu loa. A fai mai a until finish, ia alu a o tatou ua faainu le vai a le fanau. Ia e le gata foi i le fanau o tatou uma a. Ae pei ona saunoa foi oe le tamaitai fomai, tasi o polokalame pele i ia tatou e faalogo atu loa i le isi taimi ua feoloolo po ua, ia, tuu loa. A a la e le i taitai na uma le vaega lea na aumai. E manaia lava pe o au ia na faamanatu, ae le o au se teine fomai. Ae lelei lava tulou lava le saunoa i ai o outou o e o lo o galulue ma tamaitai tausoifua. Ia atonu e, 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 le, e le fou le faafofoga, tulou lava i lo outou paia ma le mamalu Samoa. Tulou lava. E le fou la outou faafofoga i nei faamatalaga o saunoaga i laua nei ma sautala, ae o le fafagu lava ona o le manuia o tatou aiga, o mea iti lava, ae pei ona taua foi se tamai mea e tupu mai ai, tulou lava se po'u tele lava a. Ae tuu atu lau ia te oulua faletua Pele ma Maria mo se saunoaga. A o tatou i ai lava i luga o fualaau ia, o le taua ia o le itu lena. Ona e i ai le taimi e aumai inu fualaau e inu atu e faalogo foi ese le faalogo. A, pe, o le, o le taimi muamua, o le, o le, o le aoga lava o le mea o le 24 itula e faatali ai, ona se i taumafai le fualaau e get used to pe e, e faapaleni ma le tino. A ia, ia ona o le inu la, a faapea la ua inu le fualaau lea ua atoa le 4, 3, 4 aso o la lava e faalogoina le ese o le faalogo, ua tatau loa ona alu loa ma tapena uma fualaau ia, savali loa sao lava i le fomai tulou, a ea. Aua e i ai isi taimi e fiu e vili le fomai, ae le mafai se appointment. Ae ona o le urgent le mea lea, ona o fualaau ia, o lau lava lea tala o la fai tailo atonu e le fiafia le pe a faalogo mai, ae ou te iloa o se mea e sili ona taua, tuu loa, ave loa fualaau ia ma toe foi loa e vaai le fomai po o i ai se mea, atonu o le fualaau lea e malosi tele i lou tino, o le a leaga ai lou tino pe a faapena ona faaauau le inu. O le isi mea ua maua foi, e share faatasi. A alu atu lea ua maua le limonia o le a inu, a o le a fai mai, ia aumai la ta inu faatasi ai. O fualaau lava ia na avatu, e inu ai lava le tagata lea e toatasi, se i uma lava. Ae afai e uma ona inu le aso e 7 ia, a la lavalava e te faalogoina lou tale ma tiga ma faalogo e olo tulou, e tatau ona e toe foi e vaai le fomai, ona atonu e manaomia se isi toe faaopoopoga. A. Oi. Manaia. Thank you. Faafetai, e ese le manaia o le vaega lea. Pei ona e taua le vaega lea, faafetai e aoga tele e faamanatu i le tulaga lea. A afai pei o lea ua faigata, aua o lea ua silafia uma e tatou atunuu. Tulou e le o fai mai le afioga i le tamaitai tausisoifua po o le faletua, ou te le o fai atu foi o sao aua ne i faia ni tou appointment. Ae pei o le uiga o le tala a le faletua, e i ai taimi ua urgent, a, e tatau ona e alu, a ua faigata lea ua e silafia ma ou iloa foi au. Oka, e te fiu e te nofo i i pe a vili lau fomai. You are number 9. Ia faatalega, you are number 8. Ia faasolosolo e te i oo i le taimi ou te oo ai ia number 1 e fai lau appointment. Ia o isi taimi, e te fiu e faatali. Aua o le mea lena lea e i ai au, ou te tau sao atu lava. O isi aso ou te vili atu, ou te fiu, ae oo mai ua ou number 1, ae fai mai ua oo i le lunch. Tulou lava, o le mea moni lava. Ae e moni lau saunoaga Pele, e mafai ona urgent alu i le fomai, a, alu sao i le fomai. Faafetai. Ave fualaau. Uma lava o tapenaina ona ia manuia le soifua maloloina. Faafetai tele lava ia te oulua faletua, faafetai pei lava ona ou avatu o le valaau atu ona ou talitonu lava E ui lava o nisi o mea ua faalogo muamua foi i ai nisi o le tatou atunuu, ae ou te talitonu e i ai nisi o aiga o lea faatoa oo, faatoa maitaga le tinā. Uiga lea o se faamatalaga, e le i experience ina muamua. Nisi o aiga toa faimalaga mai Samoa i totonu o le tatou atunuu nei. Nisi foi o aiga e le i afea e tulaga ia, ia mea lea ua tutupu ai, a o le tatou matafaioi ma lo lua valaauina faatasi ma au le tinā. O lo tatou taumafai lea i ona valaauina lo outou soifua ma lou foi ola e taulogologo. Ia lenei taimi, na atu atu le avanoa e fai ai sau lua saunoaga mulimuli, ia ona faauma atu ai lea o le tatou polokalame. Faafetai lava, ua uma le tatou taimi. Ia, e faafetai atu lava mo le avanoa i lau susuga le faletua Eti i lenei avanoa matagofie o faalauiloa atu ai foi auaunaga o lo matou galulue ai nei. Se upu ua sala, ia, alofa Samoa faatafea i se nuu le aina, ae ia manuia tele lava lenei aso. Ia faamanuia le Atua i galuega o lo o faapea ona feagai ai lau susuga le faletua, aua le taulogologo i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia, o se tala puupuu lena, o Maria Kumitau lou igoa, ia o le numera o le 021 902 571. Faafetai. Ia. Faafetai, ia, e le o maua e fai atu e le uso nei, faafetai tele lava tēnā, o le ola lava ia fia auauna pe afai e a foi e manaomia le fesoasoani, ia, o lea, faafetai tele foi i lenei avanoa ua aumai ma te talatalanoa atu ai. Ina ia faamanatu, na o le faamanatu lava le Amene. Tēnā, ia, fesoasoani atu ai nai o tatou aiga leaga o tatou, tatou i ai i taimi faigata. Faafetai i le upu i lenei taeao, viia le Atua, faafetai tele lava i le tina ia Eti. Ia faamanuia le Atua foi i faaiuga o lenei aso, ia, i le suafa o Iesu. Amene. Faafetai. Faafetai tele lava ia o le tatou polokalame lena faaopoopoga mai le taele o lou loto. Faafetai atu ai ia te oulua faletua. Faamanuia tele lava le Atua i faagaganaina, faaaupegaina e le Atua ina ia faapena ona tautuaina ai pei ona oulua saunoa o le taulogologo lava ma tautuaina o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, aemaise valaauina mai le Atua pei ona tofia ai outou. Ia, ma le taele foi o lou loto, pei lava ona oo atu tatou polokalame, tatou aiga o fea outou ua alaala ma papaaao ai le paia maualuga o le tatou atunuu. Pei lava ona saunoa se tasi o tinā, lafo ia i nuu le aina se faatamala o le matou tautala i lenei taeao, o lo o tautuaina ai lo outou paia ma le mamalu. Na o le taulogologo lava ma tuu atu i ou autafa, manatua o lou manuia ma lou soifua maloloina, o lena i outou lima mo outou aao mo matou lima. Faamanuia le Atua. Na ona ou faamanatu le upu a le Atua i lenei aso pei o la Tavita, faapena foi lou aiga ma lou aiga. Aua ne i galo e te vaai i le lalolagi ma mea o tupu ai, ona e faapea ane lea i lenei lava aso i lou aiga, Faafetai i le Atua, e moni lava e lelei oe le Atua i taimi uma lava. Na e aua na o le faaleo ma lou faaaloalo tele, a ia e lagona i lou finagalo ma lou foi loto, e moni lava, e lelei lava le Atua. Faamanuia tele le Atua i tapenaga o lenei vaiaso sa, i ai le filemu o le Alii i totonu i outou maota ma o tatou laoa. A ia manatua, o le Atua, o le Matai ia o tatou aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.